So, cuspair mu dheireadh againn, no cuspair an latha an-diugh co-dhiù, chan eil fhios agam an e saoghal leasachadh na Gàidhlig a bu chòir dhomh a chur air, no dìreach saoghal nam buidhnean Gàidhlig, no, really, an t-àite a th' aig a' Ghàidhlig ann an inntinn nan daoine, mar gum biodh. Uill, tha uabhas a' chainnt doirbh a' dol sin faighinn a-steach do dh'inntinn duine eile. Seadh. Chan eil uinneag ann an ceann claichean sam bith a chunnaic mise. Seadh. Bidh mi a' feuchainn, bidh mi a' dèanamh tomhas an-dràsta 's a-rithist. Is saoil fhaicinn tro shùilean na caractaran eile. Ach air mo shon-sa, eadar an dà shùil a tha seo, chan eil gnothaichean ro ghealltanach idir. Tha seo cho sìmplidh 's cho gòrach ga ràdh. Bidh saoghal ag atharrachadh gun sgur. Seadh. Agus 's ann a dh'fheumas sinne atharrachadh còmhla riutha. Agus an saoghal a bh' agamsa anns na leth-cheudan, no an dèidh a' chogaidh, Beinn na Faoghla, dh'fhalbh sinn, thàinig seo. Agus bha fhios agad fhèin nas fheàrr, cia mheud taigh air aithnich thu às an robh daoine a' bruidhinn Gàidhlig. Bha sinn fortanach an dàrna leth dhiubh. Seadh. Agus chan eil mise ro dhòchasach idir gu leudaichidh sinn gu ìre sam bith. Ach, nach eil e neònach, 's dòcha beag air bheag, tha sluagh a' gabhail a-staigh nach e droch rud a th' ann a bhith dà-chànanach. Seadh. Beag air bheag, tha mar gum biodh deòir a' tighinn a-nuas an-dràsta 's a-rithist agus a' toirt nan cuimhne, tha barrachd seans aig a' chloinn agad ma tha dà chànan aca, mura h-eil aca ach Beurla. Seadh. Agus 's dòcha gu bheil sinn a' brosnachadh phàrantan gu bhith ga bruidhinn ris a' chloinn. Seadh. Ach mar a thuirt mi, chan eil fhios agam an ann an-dè no bhòn-dè, tha feadhainn dha na pàrantan, gu h-àraid an fheadhainn nach d' fhuair foghlam ro àrd, dhan bheachd gur e zero-sum game a th' ann. Seadh. Mar as motha a th' agad de Ghàidhlig, 's ann as lugha a bhios agad de Bheurla. Ò, mo chreach-sa thàinig. Feumaidh sinn brosnachadh Alasdair gu bhith a' bruidhinn Beurla. Oir tha barrachd seans aige airson job fhaighinn. Tha tòrr dha na pàrantan mar sin. Agus rud nach gabh atharrachadh, chan eil atharrach air, tha uiread de chlann Gallta a-nis a' dol chun na sgoile, agus tha e uabhasach doirbh dha na indigenous, dhan an fheadhainn aig a bheil Gàidhlig a' dol aig an taigh, a bhith a' bruidhinn Gàidhlig a-muigh aig a' phlè, ma tha a' chlann an siud a' bruidhinn Beurla. Seadh, seadh. So mar sin. Bha an trioblaid sin agaibh fiù 's air ais anns na 50s ann an Glaschu, bha sibh ag ràdh. Bha, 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 ach bha mar gum biodh loidhnichean ann, 's bha crìochan ann. Seadh. Chan eil fhios agam ciamar a thog sinn na riaghailtean a bha sin. Ach bha fhios againn, ma bha thu a' bruidhinn ris an fhear ud, dìreach mar a rachadh, dh'fhaodadh tu Gàidhlig a bhruidhinn ris. Ma bha thu a' bruidhinn ri Francis Aloysius Carabine, Beurla. Seadh. Ma bha thu a' bruidhinn ri Miss Condy, teacher anns an sgoil, Beurla le caran diofraichte. Seadh. So mar sin, bha na riaghailtean soilleir an uair sin. An-diugh, chan eil fhios agam, mar gum biodh ola is uisge. Seo rud, tha e a' cur iongnadh ormsa nuair a chluinneas mi daoine òga an seo ga bruidhinn. An uair sin, nuair a thèid mi a Thrìonaid, tha fhios agam, Ma bhruidhneas mi ri duine sam bith, Raghnaid, Marion Ann, 's ann à Cnoc Cuidhne a tha i siud. An fheadhainn a tha rud beag nas sine na 40 bliadhna. An t-eagal ann, faodaidh tu bruidhinn riutha ann an Gàidhlig. Staff a tha nas òige na sin, tha caran cugallach. 'S dòcha gum freagair iad thu, you know, canaidh iad, "Hello, Arvis, ciamar a tha thu an-diugh?" Canaidh tu rudeigin gòrach mar, "Ò, chan eil cus ri ràdh, tha i fuar a-muigh." Tha fhios agad gu bheil iad ga thuigsinn. Ach tha mise a' faighinn vibe nach eil iad cho comfortable a' bruidhinn Gàidhlig. Agus cho luath 's a gheibh iad an cothrom, tha iad a' tionndadh gu Beurla. Ach 's ann mar sin a tha e ann an roinn na Gàidhlig shìos an Glaschu. Pacific Quay, ma bhruidhneas tu ri duine sam bith a tha ag obair aig a bheil cùmhnant bhon a' BBC. Nuair a tha iad a' fileanta, "Hello, Gòrdain," nach tu a' coimhead mar nach fhada an uair sin, glè mhath mar sin. Now, what were we talking about? Your proposal about Creative Lego program. Tha iad nas comfortable a' bruidhinn Beurla. Agus tha sin nàdarrach. 'S ann am Beurla a tha iad a' bruidhinn nam measg fhèin a-nis. Uabhasach doirbh. Chan eil mi airson a bhith dubhach brònach an-diugh, an latha mu dheireadh. Ach chan eil fhios agam dè ghabhas dèanamh a bhith a' brosnachadh pàrantan aig a bheil Gàidhlig, gu bhith ga bruidhinn ris a' chloinn aca. Seadh, seadh, seadh.